Dɔ̱ŋ dik yɛn kä ɣɔw ŋuan lɔŋ bi ka dhiec kärɔ̱diɛn. Dee jiök ɣöö nɛnɛ thiaŋ kɛ mal, kä wa̱rä kɛ mal, kä bakɛ kɛ mal, kä ta̱yɛ kɛ cäŋ däär. Ɣän ka duni biɛl jɔt dup la no̱ŋ yɛ thok lɛr kä Man Nuer TV. Bä yɛ kam breaking news ciɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä kɛn thiaŋ ɣɔaa nan pay wä. Thaa 5 nan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk, go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ba kam yɛ. Kɛ täämɛ min bɛ kɛ ɣä raar bä ca kä lat mi nan ɛ gua̱nan ni ci pay dhɔk gɔɔk kui̱ ruac. Canɛ kɛ nɛn kɛ ti kɔn cɛ lat mi nan, canɛ kɛ liŋ kɛ kɛn gua̱thkiɛn kɛn diaal thilɛ kɛɛl mi ci mua thuɔ̱k. Ɛn ni ɣöö ɛn täämɛ min no̱o̱ŋä cɛ jɔɔc kä media ɛn täämɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ media nan dɔ̱ŋ ci bɛ raar ɛ nhial ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wa media ja̱a̱n cɛ yɛ dismoral ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ yɛ guic yɛ la ɣöö nɛnɛ yɛn dɔ̱ dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi wee. Ɛ lɔcdun tɛth mi nan ɛ la rɔɔdɛ rɛy dhuaaran kɛn cikɛ rum kɛ gaar tin kɔn ɛ la gaar kɔn. Kä ci cio̱kiɛn cikɛ wi̱el cärä kɛ mar wär ria̱a̱y. Mi nan ɛ gɔ̱rä ba kam yɛ gɔaa ɛ ɣöö nɛnɛ cuarɛ diɛɛr cikɛ rum kɛ gaar kä ca kɛ juɔc jɔk. Ɛn täämɛ min bi ku tuɔɔk run kɛ run waŋɔ ba ku nyɔk mi kamɛ jɛ yɛ baat gua̱nan ci ko̱riɛn cɛ ku thuɔɔk. Ba cu bä raar kä ba yɛ bä kam ɣöö nɛnɛ mi nan ci rɔɔd lat ɛn täämɛ rɛy dhuaaran kä pa jut ɛn täämɛ jɛ mɛn. Mi nan ci nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdiɛn ci jiääk ɛlɔ̱ŋ ca jɛ ŋäc ɛ kɛn ɣöö ŋu la rɔɔd ɛmɔ la thiec kä ɣä kɛn. Kä ɣän göör ni ɣöö bɛ kɔŋ thuɔɔk ba kulɛ go̱o̱r ɛ gɔaa ɣöö lɛ ŋu la rɔɔd ɛmɔ kɛ ɣän. Ruacɛ kɛ kɛ ci mua lep ti kɔn dɔ̱ŋ duackɛ kä social media wee ca lar nɛ ca lar nɛ nɔ. Cikɛ kɛn tin kɔn dɔ̱ŋ ruac kɛ ɣä. Min kamɛ yɛ buɔ̱mɛ, freedom fighter SPLM-IO nan te kä Greater Lɔw kɛɛliw. Ci nɛy ti kɔn ci ben min nan ɛn täämɛ ca go̱r ɣöö duŋ kän kɛ rum kɛ kɛn dhɔl kɔn la dhɔl kɔn. IO viva, freedom fighter viva. Ŋɛm Ŋɛm Nyama Lual viva. Cuarɛ diɛɛr dunan bumɛ. Ni kɛn kän kɛ rum kɛ nɛ Ŋɛm Ŋɛm Nyama Lual nɛy ti kɔn rum kɛ kɛ kula General Marial Gatluak. Inan la yɛn a nɛn mi la bumɛ ci ruac wä run. Ca jɛ go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ tɛɛkɛ mi dɔ̱ŋ däk kɛ ɣɔam ko̱r ruac bia ŋa̱c in policies ciɛ ko̱r nan tɛ̈rkɛ. Bia naŋ ni kä gatdan kiɛ gua̱ndan ni Marial Gatluak. Ɛn ruac kɛ jɛ mi wä run ruac inan ruac wur mi tekɛ mi ŋääth ɛ la jɛn bumɛ. Thilɛ mi diw kɛnɛ ɣän cä ruac kɛ kɛ ɛn täämɛ min ci ko̱r ɛ cɛ thuɔ̱k. Dee jiöni yɛ IO viva. Freedom fighter viva. Freedom fighter viva. La guɛc yɛ mɛ la dualɛ tok ɛn täämɛ ɛ viva. Thilɛ mi dɔ̱diɛn kui̱ mi. Gaarä kɔn diaal bum kɛ gua̱a̱th ɛnan tekɛ thi̱n. Thilɛ mi cikɛ ɣam. Ka̱n kɛ juɔc tin diaal kɔn duac kɛ social media kɛn diaal kɛ ka̱a̱cni. Mi wa̱a̱ yɛ bi jiök wanɛ mi ɛ wa̱a̱ yɛ bi jiök nɛ kɔn cɛ kɛ lɛk jɔk, you make sure ɛ wä kɛ nɛ kɔn pa̱nykiɛn. Mɛ ca lar ɛ Man Nuer TV ɛ biɛl kä Man Nuer TV ɔ. Kiɛ ciɛ liŋ kä gua̱nan ni ci buay dhɔ gɔk wi̱i̱ ruac. Biɛ ŋa̱c ɛ wä mi nan ca lat ɛ gua̱a̱dɛ. Sorry, ci network da̱r rɔɔdɛ kɔl ci moral wun nan dɔ̱ŋ tekɛ yɛ ca nɛn ala wee cɛ kuɛ̈ɛ̈. Ɛ jɛn kualɛ bä kam yɛ mɛ wee yɛn cuɔrɛ diɛɛr kä wee nɛnɛ dɔ̱ŋ tɛk miac nɛ kɔn juɔc nɛ kɔn kan kɛ juɔc. Rɛy lɔkä mi nan ca lat ɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn te Greater Lɔw kɛɛliw. Mi wee yɛn kɛ liŋ ca kɛ wee ca kɛ juɔc. Mäni ji̱ ram mi nan kɔn ɛ nan diaal ti ci lɔcdan bi jiääk kɛ kɛ. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ kɛ. Mi nan ɛ te rɛy lɔkä ɛ ko̱r kä mäc ti kɔn jäl kɛ kɛn ɛ kui̱ gan kɔn kui̱ mɛ. Thilɛ mi gom kɔn. Mäc ti kɔn lat kɛ ciɛ liŋ, lat kɛ ciɛ liŋ kui̱ mɛ. Mi wä kɛ wä rum la pa̱nykiɛn bia yo̱ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ te yɛn kɛ gatdun in tɔ̱ nan. In ca gɔr in bɛp bɛp nan la ŋɔc jɛ bɛp bɛp. Bia cu ŋa̱c ɣöö lätdɛ rɛydiɛn in wanɛ mɔ. Kä ta̱a̱ mi a guɛc in run mi wa̱i̱ bä kam news in kɔn ji̱ tuɔɔk run. Kɛ wä ki̱t in nan bä bɛ raar kɛ jɛ. Yɛn diaal bä lɔcdun bɛ tɛth. Thilɛ kɛl mi bi jiääk kɛ lɔcdun. Nuäär bumɛ, IO viva. Nuäär bumɛ, IO viva. Nuäär bumɛ, IO viva. Kɛ ɣöö ko̱r ce̱tkɛ mëë cä la̱r yɛ pan ɛ jɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ puɔ̱nydɛ wur mi la cual Wuluny cäŋ mi la naath ɛ gak kɛ jɛ. Kän yɛn ɛ nɛn ka̱n ɛ lat ɛ la mi jiääk. Kɛ Wuluny mi kän ɛ lar kɔn. A kän ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn wä naath ɛ tämɛ wä nɛ inän gaatkun kɛnɛ dɔŋkun kɛ guurikun. Anadɛ ma dee kɔn thuɔ̱k. Dee gaat kɔn dee kɛ nä, dee män kɔn dee kɛ nä, dee dɔŋ kɔn dee kɛ nä. Lakin kɛ ɣöö cɛ lar kɔn ma mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ ca rialikä kɛn ɛ ko̱r ɛ thilɛ kɔn thi̱n, ɛ kän kɔn ɛ ŋa̱c. Ca rialikä kɛn, kɛ gaat kɔn diaal kɛn ɛ kä front line. Kɛ gaat kɔn diaal kɛn ɛ kä front line. Kä min rom min an manɛ kɔn jiɛth kɛ dhatu. Cäŋ ni jiɛc, cäŋ ni kuɔr a cop ɛ kɛn. Kä ca kɛ juɔc ɛ kɛn. Ca mɛckiɛn, ca te ni mɛc ria nööŋ kɛn dhatu. Ti ca ram mi thil mac ɛn ya bi nyɔk moc mac ɛ kɛn min dhɔl. Cuɔ rɔɔdun kok freedom fighter ɛn täämɛ ɛ viva. Freedom fighter. Freedom fighter. IO viva. IO viva. Jɛn nan gɔrɛ bä bä kam yɛn ɛmɔ kɛ ɣöö bä yɛ bä lar ɣöö nɛnɛ cuɔrɛ nyuän ɛ lɔcdun ci nyuän ŋotdɛ thilɛ mi ci rɔ lat. Rɛy dhuaaran ŋotdɛ thilɛ mi ci rɔ lat thi̱n ŋotdɛ gɔakɛ. Ɛ ni rɛ cieŋ jaani mi nan yieth kɛ thi̱n mi dhaat ciɛ rɛ cieŋdan ŋotdɛ kä ni cop rɛ cieŋ. Mi wä yɛn ɛ wä nɛn run gua̱a̱th ɛnan bɛ rɔɔdɛ käp thi̱n. Ay, bi ram mi liŋ ni jɛ. Bi ram mi go̱o̱r, bɛ wä tɛk ram mi wä go̱o̱ri wä, wä nɛnɛ. Kä biɛl wurɛ mi cɛ wä rɔ ku käp kɛ kap ɛnan ɔ. Luɔc cɛ bi cuɔth kɛ ni. Kɛ ca bi lat kɔn go̱lä. Banɛ jɛ liŋ kɛ ji̱th. Banɛ jɛ guiy. Kä media ni kiɛn diaal nɛn yɛn kɛ te run cikɛ bi ruac. Kä media ni kiɛn nɛn yɛn kɛ te ruac tɔn tɔn cikɛ bi ruac. Rɛwdɛ dibab nan dɔ̱ŋ nɛn yɛn ba nyɔk käm yɛ dibab nan mëë ca nä cäŋ i̱ ca lat yɛ mi nan gua̱n. Ɛ mëë ca nä cäŋ i̱ ɛ ga̱r kɔn. Ɛ jɛn ca bi nyɔk jiäk kɛn piny. Ku ta̱a̱ nan tiar kɛ ko̱r ga̱r kɔn ca dee lat yɛ kä social media ca bi jiäk kɛn piny gua̱a̱r dan ca nä thi̱n tɛɛ thi̱n. Lakin ɛ jɛn cikɛ bi ŋa̱r wi̱i̱dɛ jɛn ŋa̱r kɛ thi̱n jɛn but kɛ i̱ te nɛy kɛ Pajut ɛ i̱ nɛy kɛ juɔc i̱ ŋu. Thilɛ mi ca yuan mac ɛ kɛn. Thilɛ jɛ ca ba̱ny ɛ wan ko̱ yɛ li̱w yɛ jiäk kalath ca yar cɛ thuɔ̱k. So nɔmɔ ɛ mi dee kam yɛ kä ɣöö nɛnɛ bia niɛn kɛ tɛth lɔaac run kɛ wä kiɛ ruɔ̱n waaŋ. Ɛ wä ki̱t nan bi ben kä raar bia ŋä nɛn ɔ bia ŋa̱c ɣöö mi wi̱i̱ ŋä wä nɛn bä ji̱ lar mi nan la thuɔ̱k. Bä ji̱ lar ɣöö nɛmɛ ciɛ jɛn gua̱a̱thdɛ kɛ ɣöö mi ca juɔc ni kɔn wa̱a̱ ŋä ji̱ lar a kɔn juɔc. Kɛ ɣöö ti bi mɛ ma dun nuɔ̱ɔ̱rä cɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä bi lar ni ti ji̱ ma thuɔ̱k rɛydi. Mi wa kɔn juɔc ma ba lar ɣöö ya ca gar kɔn kä SPLM-IO freedom fighter ca kä juɔc jɔk. Kä mi wa juɔc ni kɛ ma ba la̱r yɛ ɣöö ca kä juɔc. Wa ɛŋu ca kɔn juɔc ɔ? Kɛ kɔn human being cɛ rɛ ɣöö kɛn bɛ kɛ human being banɛ kɛ juɔc. Thilɛ kɔn mi kɛlɛ ŋa̱thä kɛ ɣöö gaat kɔn bum kɛ mi gua̱nan tekɛ thi̱n. Run kɛ run waŋ. Bɛ rɔɔdɛ käp bɛ yɛr ni kɛ wun a la̱r yɛ bɛ rɔ käp run bɛ yɛr kɛ mi la wee kä mi naan la piɛy kɛ nɛnɛ kɛ ŋa̱t ɛ. Bɛ rɔ käp. Thilɛ ɣöö diɔ̱k kɛn ŋuan. Run kɛ nɛy ram mi bi buɔ̱m run ram mi bi rɔɔdɛ pal wee juɔc wee run. Bɛ dhɔr bɛ i̱ päl ɛn gua̱a̱m. Kä guɛy i̱ jɛ run. Thil ram mi ci bi ŋuɛŋ kä social media bi ben director Facebook guɛy i̱ run bɛ gään yɛn Facebook. Kɛ min ca nɛ däk kɛ cia däk kɛ ŋar. Kä social media yɛn i̱ tin kɔn la gan man kɔ. A jɛn nan in go̱o̱rä ɛn ɣöö nɛnɛ bia bi liŋ ɛn täämɛ kɛ jɛn wä ki̱t ɛ tɔɔt ɛmɛ. Bä rɔɔdɛ gak raar banɛ jek run kɛ run waŋ. Dee jiɔni yɛn wä diaal a ti a i̱ wä bi ba ŋuɔ̱tdɛ. Yɛt kɛ cɛ kɛ kumänɛ a i̱ wä kɛnɛ yɛt kɛ thɛrnɛ. Yɛt kɛ tekɛnɛ. Kumän dee kulɛ diɛɛr kɛ yɛ lɛŋu. Mäc tin kɔn kulɛ ben kɛ kɛ kɛnɛ kɛ gaar kɔn. Mäc tin kɔn tekɛ gaar kɛ ti bee kɛ kɛ kɛnɛ kɔn tekɛ gaar kɔn. Ba bi nyɔn ni kɛ mathin. Yes, lɛr ay. Ba bi nyɔn ni kɛ kɛ mät kɔn. Thilɛ kɔn mec kɛl thin. Ɣän dee riak kɛ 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 gaar kɔn. Thilɛ kɔn mec kɛl. Mi wayɛ jiö cɛ thok cɛ pek nɛ. Biɛ ŋa̱c wee jɛn pek dee nɔmɔ. Wayɛ jiö cɛ rɔ gɔŋ biɛ ŋa̱c wee cɛ rɔ gɔŋ already. Wayɛ jiö jɛn gua̱a̱dɛ nɔmɔ biɛ ŋa̱c jɛn gua̱a̱dɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ba kɔl. Latdä thi̱n TV mɛ kɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba bi kam naath. A jɛn a nɔŋ dee ben la̱r yɛn ɛmɛ ko̱r ɛmɛ cɛ kac cɛ jɛ go̱o̱r. I̱ ɣöö ca lar ɛ ŋuɛ̈ni kɛnɛ ŋuɛ̈ni ciɛ jɛ kä social media cɛ kac go̱o̱r. Go̱o̱r ɛn thuɔ̱k puɔ̱nydɛ. Ɛ ɣöö thuɔ̱k jɛn an bi lar ciɛ muɔɔri, ɛ jɛn an bia ŋa̱c ɛn ɛmɔ mi wa̱a̱ bɛ raar run, kɛ wä ki̱t bi ben ɣä raar rɔ, bia ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mi la thuɔ̱k, ɛ jɛn an cɛ ka̱m yɛ. Wa jɛn ni jɛ wee ca gaar kɔn lɛk jɔk mɛn ɣän ba ka̱m yɛ wee ca kɛ lɛk jɔk. Wa jɛn ni jɛ wee ca gaar ca kɛ nyɔk lɛk jɔk. Ba bi lar yɛ wee ca kɛ lɛk jɔk. Mɛ thiaani nɛ mɛ ca kɛ juɔc jɔk. Thil ram mi a juɔc yɛ kɛn. Mɔ ruɔn bi ku ben run bi ku rɔ ku käp kä kɛn diaal ɔ. Ɣän nɛ i̱ run ba ku bi jiäk kɛn. Jɛn an go̱rɛ ba bi ka̱m yɛ nɛ mɛ. A kuäär malä a te kɛɛl kɛ Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä kuäär malä bɛ te kɛɛl kɛ freedom fighter ti kɔn tiar kɛ ko̱r. Kä front line kä Pajut kä Ayod County. Banɛ jek run kɛ jɛ wä ki̱t ruɔ̱n waŋ kɛ thaak nan wä ben kä raar. Bye bye Nuääri tin gɔw.